Ewa. Je suis en direct. Je suis en direct. Ngami en direct. Ngamdjo para mtukufu. Ngami en direct. Merci beaucoup. Ok, mtukufu. Marahaba mendji. Ndjo para. Ok. Merci. Wakomori watukufu. Partagez le direct. Wakati kao hayini yaona mwananya yahundrwa ni mbi, yatabishiwa, yatsukoza zatsumtabisha, wo tsi mwanadamu. Mi tulamu ndjaheya na mahalani ha ubranché wa hula na hunu. Sha, eze message zahangu, mi urongoza ho ujimlifu waho Wakomori, haswaswa ndo walo hunu Ulaya. E message yahangu, s'il vous plaît, partagez le direct. Wa alaykum salam, Mama Makin. Watukufu wa Komori, wa jamalifu. E message yangu yinu ngamdjo ndrongoze ye gouvernement ya Komori, nana tsi politique. Ngamdjo ndrongoze ye Exim Bank. Haukaya pvanu wanadamu wanu warenge daula, warenge population ya Komori, wairende ya manywahuli, ngwafanyao izo ikao ndo wapvendza. Hayini ulomba shefu, ngudhulumu ye mtiti, ngudhulumu uwo ikao ngudjo shinda ya mdhulumu. E message yangu yinu ngamandzo ndrongoze gouvernement Komori. E message yangu yinu ngamandzo ndrongoze ye directeur mo Exim Bank. E message yangu yinu ngamandzo ndrongoze ho ujimlifu waho Wakomori. Mimi tulamu ntsina wakati ndjo ufanya video ni soulève, nifanye mbani kwamba soulèvement général ya usu politique, wakati ikao ngamdjo kaya, re walo ya pvwari rumao, oro warema we daula, rema opposition, wao wanadamu wapvaya même veste. Wa alaykum salam, Isaac Zaki. Même veste. Sha s'il s'agit de faida yahe mwana Mkomori, na usteho wa djeni walo harumwa entsi. Ngamdjo pvanu ndje ndrongoze directeur mo Exim Bank. Nirongoze ye gouvernement Komori. Mdodjuwa ukaya, o Wakomori ngwaenshio harumwa dunia mafi. Kapvatsi pvahanu pvwatsiyo Mkomori. Kapvatsi pvahanu pvwatso yenshi Mkomori. Ngeri djirambe ye Komori yahatru ikao ribuwe matso yahatru. Ridjuwe ukaya ye Komori ikantsi ha kabila zindji, on est des Bantous, des Indiens. Richange kabila. Richange, si Waswahili, si Waarabu, si Wahindi. Ani rindji harumwa ze kabila zontsi pia. E message yangu yinu ngamdjo ndrongoze o Wakomori. Nane e directeur wa Exim Bank, ne madhwalimu wa pewu wa djihantsi ya ukaya roho mbi na jaloux ndo zahao. Hauka eka ndeheli nu ngamdjo ritumia baya si wandru ikao Wakomori renshio à l'extérieur. Rane djadja harumwa e message yahangu, narongoza ye daula Komori. Narongoza ministre de l'Intérieur. Narongoza ye ministre wa mahakama. Narongoza ye directeur fantôme. Makalbikas, haswaswa nde directeur wa Exim Bank. Exim Bank, directeur wa Exim Bank. Ngamandzo ndjeni mwambe makalima. ha ze ndrongoo ikao wazifanya usiku wa leo. Oui, wa alaikum salam, Ustadh Ibrahim Maulida. Nimwambieni ho ujimlifu, raha nedjadja harimwa sujet hangu, raha nedjadja harimwa sujet yani hantsi pvanu. Haukaya apvasa pvasa inu nde nakauona, ye zadjiri, zadjiriya wananyasi, wahindi, riamini uka wao nde kina watsenga yentsi ya Komori, wao nde kina walima yentsi ya Komori, re wabaya hao, re makoko hao, walelesha Komori, ba hata ye luha shikomori ngwayi rongowao, sha inu mba ndrongoo hamba jaloux, roho mbi. Na mi zo ndjo kwandza nambe. Tsi nda wao basi. Sha hata ngapvo Wakomori wadhulumiwao ne gouvernement. S'il s'agit question za ardhwi. Ngodjo hundra gouverneur waye Mkomori. Ngena ardhwi yashindana na mndru raiya Mkomori. Baada ye gouverneur, ngudjo mbaziza yarenge baada ngena jeshi. Ngodjo hundra ministre hau waziri. Nguwanilio ardhwi, hau ngena mbapvi hanyu yandzo yapvo yarenge, ngudjo baziza ye mtiti yarenge. Ngodjo hundra directeur wa daula. Ngodjo hundra mwanadamu urumishiwa harumwa gouvernement. Yarambuke pvanu, pvanu, pvanu pvwa mndru maskini. Ngamumbazizo mrenge. Ye message yangu inu ngamwandzo nirongoleye. Niwonese utukivu. Niwaniliye, nirongowe ho ujimlifu wa Wakomori. Ruwambe ukaya ula ubarzulu na upeu ndo mwaifanya wahindi wala. Wala tsi wahindi wala Wakomori. Hauka la plupart ya hanyu nyontsi piya. On est des washenzi. Eka ramba mshenzi, yapvo karidjadeya. On est des washenzi. La plupart ya hatru sontsi piya. Rimélange métissage ya en Afrique. Rimélange métissage ya ho Arabuni. Rimélange métissage ya ho mahalani hontsi piya. Roho mbi ndayi yandzo ifanyiwa wananyasi, ikao wadjeni, walo harumwa entsi ikao tsi wadjeni. Ngwaona nationalité comorien. Wabaya hao wadzihwa Komori, wadzadze hao wadzihwa Komori. Ngodjo hundra mna directeur yanomewa nyumeni. Yamba ngena idara ya banque. Yadje yangamize, yandze yangamize famille ya kamili. Raha nedjadja uka ngamdjo korongoze gouvernement. Nirongoze ne directeur ne madhwamana wa Exim Bank. Ya ukaya hewe. Kamri ya Mnyezi Mungu. Kapvana ladja yalitsohuwa. Kapvana ladja yalitsohuwa. Mdja mrenge yentsi yahatru mkantsi hanyu ntsi piya. Heni ulomba directeur hau ulomba dhwamana. Katsusikina ye mtiti. Zila mwazifanyia e wahindi wala, wahindi wa Komori. Mwona uka ngwarongowao shikomori. Wababa hao watrende pvala daone makoko hatru. Wababa hao watrende rangu les années 1. Rangu les années 1. Ngwao harumwa entsi ya Komori. Ngasi pvwadzima ndasi nao. E maesha ngao pvwadzima. Mdja mfanya ubarzuli. Raha nedjadja harumwa message iyo. Ngambiro hamna mfuradi. Nimwambie ukaya ngamina uzade. O uzade nilo nuwo ndawo. Raha nedjadja harumwa message yangu wa muswanifu. Ngamina uzade wa mdzadze hangu ikao Mkomori. E mdzadze hangu uwo e mwanahe hende hasama mwanamme ikao ye gadla. Hadungiye mwanamme ola Afrique ikao kadjaka wala kadjaka wishiya. Mdzadze hahe hakana hamu, mdzadze hahe hakana taabu, mdzadze hahe hakana souffrance. Raili ye mwana hende hadungu mwanadamu ikao ye tsi ndasi. Eka ramba tsi ndasi, nda wala ikao ngwatsongo urenga, owanashe hatru wabele wende zao définitif. E mdzadze ola haone message naifanya juzi. Haone message naifanya juzi yahe mwanamshe hatru, yadunga e mwanamme africain, yambali yaenda zahe, yenda yafanye 7 ans, yamdhulumu, yamrenge yo wana, yasiya pvo, yamba ukaya, yenda yango sirikalini, yamba ukaya ye mdrumshe wahe katsi mwema nge mdjufumuo, ili haurengo wana yende yalolo mdjini hawo. Ye mwanamshe hatru yafanya maha mfukare, yatsu wona mdzadze wahe, yatsu para mdzadze wahe, yasaya pvo, yasa Marseille baada ye mdrumme hambuho wana, ye mdrumme hamdjusaka nge mdjufumuo, ye mdrumme yenda yalola mwanamshe Congolaise hama ndaye, e mwanamshe hatru hasi Marseille, hadja hundru mdzadze wahe hafu. Maha mfukare, yarantsi mdzadze wahe, yadunga mwanamme mdjeni Afrique yenda zahe, haredjeyi baada ye mdrumme hende hamtrahi, hende hadjusaka nge mdjufumuo, baada ye mdrumme hambuho wana, baada ye mdrumme hende halola mdrwadjina, e mwanamshe hatru ola halawa ho msiruni yakaya, haredjeyi Marseille yadja tsaha mdzadze wahe, hadja hundru mdzadze wahe hafu hadzihwa. Ye video iyo ngapvo mdzadze hangu ikao yayiwona, ye mwana hawahi hadungu mwanamme Afrique hanyongwendza yende zahe. E mwanahe hadjo dahoni, hadja hundru mdzadze wahe ngulilo, hauzisa mamahe za habari ne mwana ola nguhadungu Afrique ola sha kadjenda zahe, sha ngudongo hende baki ndene Afrique, yofanya ntsihu za uwaza, yoredjeyo dahoni. Wakati la ende haone mdzadze wahe ngulilo iyo juzi. Hwenda yaone mdzadze wahe ngulilo usa mdzadze wahe zabari. Mama yahe hamwambia kantsi uone video yinlizao. Wakati ikao rika urongowa shizungu mbapvi eze nusu zahe makalima. E mwanamshe hatru wola pvuyaona ye message yahangu, nielezao ye histoire yahe mwanamshe yarantsi mdzadze wahe, yafanya maha mfukare yatsona mdzadze wahe, yahadja hundra mdzadze wahe yahafa. E mwanamshe hatru wola baanda haona video ila, halili hata hambia mdzadze wahe ka rangu apvasa rizamba bo mama, ngamwandzo unswamihi, ba izo uwo yafanya mdzadze wahe, ngamuamini ukaya mdzadze waho mahalani kaudi yalala, katsi tranquille. E mwanamshe hatru wola harongowa pvanu hambia mdzadze wahe ka rangu leo, rangu apvasa naone video yahe mwanamme hangu tulamu yayamba, ngamuniko miadi bo mama, ke mwanamme ikao ndo nilo dami naye, kana uniona, wala ntsina paro ka dami naye. Hambia mdzadze wahe ya ukaya, ngamwandzo mdrume yandole mkomori, même pas 3 jours, wasa watsahwa mwanamme mkomori. Apvasa rizamba usiku wa leo, e mwanamme ula ngodo yamlole. Masha Allah. Masha Allah. Marahaba mendji bo Mnyezi Mungu. Wakati ikao tsifanya message ya weleza ze taabu zihundra wanashe hatru. Ikao ngwarantsiyo o wadzadze hawo. Ikao wadzadze hawo wendji ngwao harumwa taabu malahoni. Wadungu wadjeni, wadjeni ikao kwatsu waesheleza ze fami. Wadjeni ikao ngwarendo wanashe hatru nayi. E mwanamshe hatru wola wakati ikao haroha hende yaone mdzadze wahe. Hende hundru mdzadze wahe ngulilo, rahili ye mdzadze wola ngulilo baanda izo ndizo mwana wahe yafanya. She mwana kadjaroha henda zahe. Sha yo udjua fanya 2 jours, 3 jours, 4 jours. Hende angaria ye mdru wahe ye Africain. Haenshi nde naye wafanya ntsihu ntsanu, ntsihu sita. Ola mwanamshe pvo Mnyezi Mungu akaonesa ukaya ngudjo rudi yaredjei yake Samina Antoine. Hende hundru mdzadze wahe hakantsi ngulilo, ye mdzadze hakantsi nge harumwa usikitifu, baanda nguangalie ye video tulamu yaifanya, wo upande wahe mwanamshe yarantsi mdzadze wahe pvanda maha mfukare, yadjadja tu nde mdzadze wahe yahundra yahafa, ye motro ola hakantsi haone ye direct yahangu yotsi pia, halili handjia mdzadze wahe hamba ikadi heli nubu mama, ngamtsaho samaha, parce que ngamdjo kaya kapvana hindru dja mdzadze. Halawe Africain ola, même pas 2 jours, watsahwa mdrume, ye mdrume ngumlolo ze ntsi zinu. Allahu Akbar. Hambia mdzadze wahe ukaya ntsina wakati wa ulatsa bo mama. Rahili déjà tsiwono izo mwanamme hangu tulamu yazamba. Narambwa ukaya yapvo rili hasara si wanawashe. Wakati ikao ngarontsi wadzadze hatru. Ola mwanamshe hatru ola ha change avis direct. Hambia mdzadze wahe ukaya ngamwandzo mdrume yanilole. Ye mdrume apara hani hangu djololwa ze ntsi zinu. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Ngamuamini ka wendji ze message nizambao, wendji na wendji ngwao konta. Ye makaliboshi ndo watso konta. Owazifanyao ndo watso konta. Owandza ze roho mbi ndo watso konta. She karamba makalima. Lisha ka ngapvo mwanadamu yahundrwa ni ndjema. Ngapvo mwanadamu yaisha izo rahamba vraiment, yaani, zimrenge ze esprit. Suhamba alhamdulillah. Marahaba mendji bo Mnyezi Mungu. Ridjaanlie urinike ze nvuu. Ne ze djitihadi. Riwane ne zembi. Rizambe. Ye ukozo yakoze. Ye usikiti wasikiti. Rizambe ne rihundre solution. Owadzadze hatru wa vivre en paix. Owanashe hatru wa vivre en paix. Mnyezi Mungu aridjaanlie arinike za khair. Ye mwanamshe hatru ngulolwa ze ntsu zinu. Rangu wakati yaone video ya tulamu, yakaweleze zahe mwanamshe. Ikao harantsi mdzadze wahe ngasina maha mfukare. Hadungu mdjeni Afrika. Ye mdjeni ola hende hamrobondze, hamdjusiza kadju hamu, ye mwanamshe hatru hatrawa yadja tsahe mdzadze wahe, hahundru mdzadze wahe hafu, madjitso yamdja, nge harumwa foyer hunu Marseille, ye mwanamshe hatru ikao mdzadze haono, halili ye mdzadze uwo, hadjihundru mwana wahe hadja pvala hundru mdzadze wahe pvo yalilao, hamba mama, qu'est-ce que t'as ? Eza uhundra hindri mama, mdzadze wahe hamwambia ishiya, izo tulamu yambao, mwanamshe ikao yadunga mwanamme mdjeni, yambalia yende zahe, rilo na maha mfukare, ye mwanamshe ola yende yadjusizwa kadju hamu, ye mwanamme ola yarenge owana, na ila complot yakandza yaifanye, ili yarenge owana yalole ho mdjini hawo, iho, yaani, yalole ho mdjini hawo. Ola mwanamshe hadjihundru handiso lila, haone video ya tulamu, alhamba, hamba mama, depuis maintenant, j'arrête, ntsina roho dahoni hunu nambe ngamnaone mwanamme wo tsena. Pvatsahwa mdrume même pas 2 jours, changement direct, hanikiwe mwanamshe, ye mwanamshe nge contente, hambia mama, tsahe mdrume udjoka handza yanilole, yeka mkomori, ili nihurendre heureuse, baanda tsiwahi tsirenge Afrique. Alhamdulillah. Marahaba mendji bo Mungu. Marahaba mendji bo Mnyezi Mungu. Baanda hurinika taufiki. Ngarambao ze message ho muonenia. Ngarambao ze tabu zihundro wa Komori ho muonenia. Mnyezi Mungu huridjaanlia ukaya izo rambao wanashe hatru wandiswelewa mbapvi ha mbapvi. Longue vie à toi, ma sœur. Que Dieu te protège. Et longue vie à toutes nos sœurs comoriennes qui sont nées ici, qui voient très bien que y a pas très important que nos mamans. Marahaba mendji bo Mnyezi Mungu. Ngamhushukuru ya Rabbal Alamin. Ngamhimidiyo ya Rabbal Alamin. Ngamuamini ya ukaya haini yaelewa izo nahamba haelewa hasibabu ndawe. Sha kadjaelewa hasibabu ya twiramu. Ngamuamini ka haini mwanadamu ya ressentir ya uka ze ndrongoo zinu twiramu yazamba, ngapvo wendji zawahundra, zihundru woyi, karitsumvumbua, sha wendji waenshiyo catastrophe. Hama ndizo, alhamdulillah. Mnyezi Mungu harinika taufiki, ye mwanamshe hatru, hayelewa, hayelewa mdzadze wahe, pvo mdzadze wahe ikao haka harumwa taabu, hasibabu ndaye, ye video ikao ndo raifanya, ye mwanamshe hatru hasikiti ho muo, hamba mama, depuis maintenant, je sors plus à la maison, je reste à la maison, ntsuhandze mdjomba ola, tsaha mkomori unike. Ye mkomori hatsahwa, kapvatsi wakati wa ulatsa, ndola sa ikaziwa, ngudjo tashe ifungo tsi hale pvanu. Félicitations, ma sœur. Que Dieu te protège, inshallah. Wakomori watukufu, ngamrongozo ye directeur wa Exim Bank. Nimwambe ukaya wo mwanadamu wa pewu. Wo mwanadamu wa pewu. Ranyi madhwamana mlo iho Exim Bank. Vous êtes vraiment des gens de mauvais cœur et de mauvais cœur. Kamtsuona ya ukaya o wahindi mwawatowa pvondze, wao wa Komori. Hauka ngwaona nationalité comorienne. En plus, wao mwawaona ya wao wazalihani ha Komori. Hauka ngariamino ya ukaya o wababa hawo wontsi pia wafiya Komori. Yeka, ye upewu mwaufanya. Nyi Exim Bank directeur. Redjeyi en arrière avant qu'il soit trop tard. Mnyezi Mungu kana ukaradhi nanyi. Wakati ikao ngamdhulumu ma innocents. Ze haki zahao mzirwariya. Kamtsonesa ukaya wo upewu ndo mufanyao. Ngapvo yalo na contrat ya jusqu'à 2026. Msi yapvo mumpuliya mummenyele zindru. Badala pvo mwaka mtondani. Yeze nguo zahe ne zindru zahe magaze yahe. Mrenge mumsakadiya. Nyi wanadamu wa pewu masikini ya hanyu. Masikini wanyu. Masikini pvo mtsodjisikiniya. Masikini pvo mwarenge duniya inu mwayihantsika inu shamba sha ulima. Masikini pvo mtsoamini ukaya hunu ngamdjo ufa mrentsi ye duniya inu. Directeur wa Exim Bank ni ma responsable bidon wa pewu mlo Exim Bank. Kamtsuru ya Mnyezi Mungu. Wanadamu hama nda wala ika wasumbushi harumwa entsi ya Komori. Wabaki harumwa entsi ya Komori. Wababa hawo. Warumishi harumwa entsi ya Komori. Walele ntsi ya Komori. Warenge nationalité comorien. Mdja mkantsi djuma mwende mwapvula ze nyumba. Mwatowa pvondze kwatsina mapvanu za ubaki. Ngamwandzo ka Mnyezi Mungu ngudjo karadhi nanyi. Directeur wa Exim Bank. Wallah. Hauka ngamdjoka wo utswayi mwaufanya, yo jaloux na roho mbi. Eka kamdja reconnaître, mwarambuwa ya uka ngamdhulumu wanadamu walo ma innocents, wadjeni kao kwatsi wadjeni, wakati ka ngwaona nationalité comorienne. Mwapvuliyao ze nyumba, mwawatowa modani, walo pvondze iyo roho mbi, iyo marché mwandzo mfanye, nganyina wandru mwandzo mwanike e majumba yao, nganyina wandru mwandzo mwanike ani ye monopole, parce que izo roho mbi. Directeur wa Exim Bank. Riya Mnyezi Mungu, fikiri hudjuka hwenda, urentsi roho mbi. Ngawe pvahanu ngolalo, nawe ne mdrumshe waho, no wana waho, ngodhulumu fami. Ikao harumwa wadjeni, wala tsi wahindi. Ngariamino ko wazee wahatru, e wazee wahatru, wadjuha wahundru wahindi ho Komori. Komori ila ntsi ikao ridjoka ri mélange beaucoup de métissage. Ngamdjo utra roho mbi, mtsonge wa Komori ado tabishiwa. Na mwangaliye wahindi wala, wakati ikao Inde, hau quelque part, ngwaona ukaya Komori wa expulsé wadjeni wawatowa hondani wakati ikao tsi wadjeni. Nyi wanadamu wa pewu. Ngarone nyi madhwamana, nyi maministre, nyi madirecteur. Henu lio na mbapvi hanyu yandzo yarenge. Yabazize mdru tso udjishinda. Ngamrenga ubada nganyi na gouvernement. Izo djukandza rimwambiyeni directeur wa Exim Bank. Ngodjo lawa yapvo wakati ikao yo tsi yaho hanyu. Na mdru tso dhulumifu no upewu. Mtsibazize, ani, mtsibazize famiyi yo. Ngodjo hundra wanadamu wa Komori wa pewu. Na kaudunga ze commentaire za Facebook FM. Ngohundru wa Komori na warohe ba wadjeni. We mdjeni hindri bo sinema, wakati ika ngodjo nganga we Farantsa, ika nga we Farantsa bo ngawa udjeni ni bo Nuhusi. Hauka nyi Nuhusi. Nganyi manga, ngaritumao, ngarienshio, hunu ngasi udjenini. Ye Komori hayini mdru ngena droit nde yaenshi. Ngedjo amba wandru waenshi rangu les années, avant l'indépendance. Waenshi Komori avant l'indépendance. Waenshi Komori rangu wakati lo makoloni. Owababa yahao no wadjomba hao waenshi ho Komori. Mdjihundru nyinyi Exim Bank, kamtsina hata roho. Kamtsina hata roho. Mwende mwadhulumu wa Komori, wala wa Komori. Ngwana passeport za shikomori, wazalihani ha Komori. Yapvo izo ndjo kwandza nambe. Nambiye Shemir Kamla. Shemir, réveille-toi. Parce que ngawe na poids harumwa entsi ya Komori. Shemir, t'es indien, comme eux. Réveillez-vous. Luttez. Parce que vous êtes des Comoriens. Vous êtes Comoriens et Comoriennes. Amine Khalfan, réveille-toi. Luttez aussi. Waniliye wananyaho. Yeka tsirongoa shikomori ndapvo ndoso kanga mwelewao. Nyi wahindi mlo Komori. Hauka Shemir ngauna monopole, ngauna ze magaze, ngauna tout ce qu'il faut. Amine Khalfan, tu as tout ce qu'il faut. Ngolelo ze famille zahatru, ngolelo wadzadze hatru, ngwafanyo hazi harumwa ze magaze zahanyu. Réveillez-vous, s'il vous plaît. Namsikiniye, aidez cette famille. Parce que ngadjoka ngasina gouvernement fantôme. Ye gouvernement Comores, vous êtes vraiment, vraiment des mauvais cœurs. Vous êtes des criminels. Je vous dis à haute voix, vous êtes des criminels. Parce que mkantsi yapvo, kamtsufikiri ya umati. Kamtsufikiri wa Komori. Kamtsusikini maraya. Yende hata ngamlenda wadjeni nayi. Wadjeni mdjuwa uka ngwao harumwa entsi inu raho wadjomba hanyu djadja. Raho raha mwedja zalwa. Ngwenshio harumwa entsi ya Komori depuis très longtemps. Halafu, Msaidiye, ministre de l'économie, Fakri Mradabi, ministre de l'intérieur, Djaye, ministre wa mahakama, réveillez-vous s'il vous plaît. Namrentsi horenga mwandze mdjitadjirise. Namdofikiri ho mdjoka hwenda. Nyontsi piya ngamdjo hufa mrentsi dunia inu. Mtsidje mdjini kakari nganyi na yezi yapvo kamna uparo djolawa. Si maraya karitsina nvu za wana nanyi. Si maraya karitsina nvu za ushindana nanyi. Mais un jour, un jour, ngamdjo ulawa harumwa yezi iyo. Mtsidjinike bari nganyi na madjeshi. Mdje mkentsi mke djuma urenda nayi ma innocents. Mwandisa widzi na ushamfu wende hata mtrungu. Hata mbaza préavis tsoka yontsi. Ya ukaya mwa prévenir. Ngwazidjo ka ibidi walawe. Sha mkantsi ha roho mbi. Ba ngamwandzo mtume hafula. Kamtsuriya Mnyezi Mngu. Directeur wa Exim Bank. Kutsudjo suku Mnyezi Mngu adjoka hutamani. Kutsudjo suku Mnyezi Mngu adjoka hutamani. Ministre wahe mahakama, riya Mnyezi Mngu. Pense usikine famille ila, ye famille indien ila. Ila famille indien comorien. Parce que ngwana nationalité comorien. Wanashe wala piya wazalihani wa Comores. S'il vous plaît. Namletse roho mbi. Namletse roho mbi. Pvanga pvasi djo twafidi ya mdo parisa mbe za ministre za mafitsi zanyu izo. Mliyado mbihani. Wallah. Namkina tu baba ngapvo siwasa karina udjo mriyani. Halafu respect karina mnikani. Hauka nganyi na roho mbi. Kamtsusikini ya to ulanga. Wadjeni hama nda wala mwende mwawatowe hama mbuzi. Harumwa yeze nyumba zahao. Hari ngamwayao, Exim Bank. Na pvo ye contrat, ye mdzima ye contrat ya 2026. Mwende mumboho, mumtondani, mumenyele zindru. Est-ce que wo binadamu? Hewe, ministre de la Justice. Ngapvo yakaya pvo yatolwa juzi. Uwo kadjaka uona hama ndaye. Ngapvo ministre wahe mahakama yakaya pvo juzi. Ngapvo procureur yakaya pvo juzi. Wao juzi wakaya pvo kwadjaka uona kakapvatsi mndru hama ndawo. Wakaujuge heli ikao ndo wapvendza. Wakaurongoa heli ikao ndo wapvendza. Washangewa. Ye wewe ikao ndo ulo yapvo ministre wahe mahakama. Ngwediwazo ka un jour ngamdjo ulawa. Ngwediwazo ka un jour ngodjo shangewa. Procureur de la République. Ngwediwazo ka maudu ngedjo mkinisha utolwa. Eyakaya pvo djana tsi ndawe. Hunomewa procureur. Procureur de la République. Eyakaya pvo djana tsi ndawe. Eyadja pvasa ndawe. Ministre Djae, riya Mnyezi Mungu. Hewe, mtsidje mrenge mali na udhulumifu. Mzinika nvu, mdhulume maraya, mdhulume wadjeni wala. Wadja nikao wadja harumwa yentsi wafaidisha yentsi raha ni wababa hanyu, ni wadjomba hanyu. Wadja nikao ngwao harumwa yentsi ngwao na nationalité comorienne, waleleshe harumwa yentsi depuis très longtemps, ngwarongowao shikomori, mdja ngamwadhulumu mwatowa ndani pour rien. Na contrat za 2026 sur le 2022. Hewa kamri ya Mnyezi Mungu, ministre de l'Intérieur, ngamrudi nuhambiye, Fakri Mradabi, avec le respect. Wallah, harumwa wanadamu ikao ndo vumbuwa Mohamed Daoud Kiki, ministre, ex-ministre de l'Intérieur. Kiki kadjadjo kabuliya izo. Kadjadjo buliya izo. Haukaya, harumwa, baada haka harumwa yezi ya ndrabo ya batwini, haka harumwa gouvernement fantôme, sha yeye yekabuliya raiya yalalo pvondze, yo usaidiya yapvuliwe nyumba, yo usaidiya yolo harumwa taabu, yo usaidiya we nyumba yahe yandjiya mro, yo usaidiya ye maskini, à part yahe gouvernement fantôme ya CRC. Gouvernement fantôme, ikao ndo uliyo yapvo. Izo zontsi piya, haka yapvo, sha Mohamed Daoud, haka usaidiya ye maskini, haka usaidiya owa, ze nyumba zandjiya mro, haka usaidiya watabihao. Iyo wandru wa politique ngwadjo djuwa mcritiquer kwa ngwandzao. Sha c'est la vérité. Hauka riwono ukaya haka yapvo. C'est vrai ngapvo wanadamu wakao mde, wako mde. Sha ze ndjema zahe ngaridjo uzamba. Hauka riwono harumwa mdji wa Moroni. Hau ye midji yahatru ka ngapvo pvahanu pvwandjiya mro haka hwenda sur place. Yenda yo saidiya ze nyumba ziwaho. Fakri Mradabi, ministre de l'Intérieur. Izo ndjo kwandza nuhambiye iwitla mweshe tswa sha. Réveille-toi. Wende ministre de l'Intérieur. Na mwangalie mtsahe solution ya ye famille indien iyo. Ye wadjeni wao watsutso bazizi wa baridje. Fanya hama nde mwananyaho. Fanya hama nde mwananyaho. Utsidje hubaki mdi wa zaba. Un jour ngamdjo payer cher. Pvanu sisi harumwa izo riko hamba. Kena utsonga kakaramba zembi mzifanyao avec le respect. Hauka si karidjo djuwa udeya. Sha ministre de l'Intérieur. Wabidi uprotège ye mdjeni ulo harumwa entsi. Riamini ukaya wazalihana harumwa entsi. Ngwao nationalité comorienne. Mbaki watolwa ndani wamenyolwe zindru zahao kwatsina tamba pvanu pvahwenda. Est-ce que wo binadamu? Hau wo upeu. Gouvernement Comores, hewe. Raisi Imamu Ghazali. Mwanadamu hufa. Tsina udjuwa humanquer respect wakati ikao ngamuamini ka we mbaba wazaya. Hudjo shinda unzaye, wende mbaba ulo harumwa entsi, wende président. Tsina udjuwa hamba, Hamadu Androre tsina betsi ni raisi, wende président. Al Imamu Azali. Rongoze mba directeur ya batwini ilo Exim Bank. Mréveiller mwone uka hurenda na entsi ndjema. Mdjeni mdru mbama, mdjeni mdru mwandza. Wao wadjeni wa Komori. Hauka wazalihani ha Komori. Riwono ze commentaires zahe madjindri ni makariboshi yatsona hata muradi. Wado ngwamba uka wao wadjeni na wende zao. Karina ukati rilo linda deux versions. Version hindri. Version ya wanadamu wa baba hao washinda wafanya 60 ans, 70 ans harumwa entsi, 80 ans harumwa entsi. Rangu wakati raka watwana. Rangu wakati raka watwana. Ratsulenge indépendance. Walo harumwa entsi ya Komori. C'est pour cela que je parle à Shemir Kamla. Shemir Kamla, réveille-toi. Amin Khalfan, réveille-toi. Aujourd'hui, ça sera demain ou après-demain que c'est votre tour. Réveille-toi. Namdjuhe mwaniliye, Wakomori namdjuhe. Mwenese upeu wa wanadamu wao. Mwenese directeur wa Exim Bank ukaya kana ubaki yapvo. Hezi baraka za Mngu na mtrume. Insha Allah. Mnyezi Mngu ngudjo mtwaa harumwa fonction. Hauka wo upeu. Angalia wanadamu wa mada wala wanashe hatru. No wandru waume hao watsutulwa hondani wamenyolwe zindru. Watsina tamba préavis itsoka yontsi. Watsina tamba alerte itsoka yontsi. Watsina tamba ubinadamu itsoka yontsi. Gouvernement fantôme. Kamtsina tamba ndrongo ikao, pvanu kamtsuriya Mnyezi Mngu. Kamtsuesheleya iho ridjoka hwenda. Kamtsufikiri iho ridjoka hwenda. Kamtsulole mahaburi yahanyu. Hewe. Mwanadamu udjuwa udjitrompe uka pvanu ngami waziri yapvo. Ngamdjo enda mbepvoni. Ngawe waziri fantôme. Wakati ikao kutsusikini yaye mtiti, ba hata mdjeni. Wala tsi wadjeni, wala Wakomori, wauka wazalihani ha Komori. Ngasi Farantsa sontsi pia, si wasaya, ngasi harumwa ntsi ya kidjeni. Nasi nga respectao ne Mfarantsa. Hayini Mkomori ulo na hikima, ulo na akili ya ngurambo ya ukaya, ula ubaguzi wa rangi ya uka directeur wa Exim Bank. Nane mahakama, ngwamiyao, ngwandzo wadhulumu, ba ngwaona wandru hao, wandzo wanike ze monopole. Ngwaona wandru hao, wandzo wanike majumba yao, yao majumba yahao. Subhanallah, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Hewe, hewe. Karina ushinda ruwane nanyi. She eze alhamdu. Neze dua ngazidjo uwana. Kamri ya Mnyezi Mngu. Honte à vous, gouvernement fantôme. Honte à vous, gouvernement fantôme. Msaidie. Réveille-toi. Ndo angalia kama udu ngodjo paro djo lawa yao. Azali ngudjo huchange, hau ye gouvernement ilawe définitif. Fakri Mradabi, wende ministre de l'Intérieur. Azali ngudjo paro huchange, hau ye gouvernement ilawe définitif. Kamdolele ya maudu. Kamdodjuwa ka swasa si ma déterminés, si karidori ya wanu. Roka karibu ndasi nanyi ngaridjo nandziro hudo mle mani mabeye. Ngarimwambiyaoni. Hewe, kamri ya Mnyezi Mngu. Owadjeni wanu watsike harumwa taabu. Mwawamenyela ze mali zahao. Mwawatoliya hondani. Na owadjeni wa Komori. Exim Bank nganyi wanadamu wa pewu. C'est pour cela que je parle. Je parle. Ngamlongozo raisi wahe daula. Al-Imam, s'il vous plaît. Fanya udo djuwe zidjiriyo. Karadhi. Udo rambuwa. Ba maudu ngodjo lawa. Ngodjo lawa ka Mnyezi Mngu hadjandiya ulawe. Ngodjo lawa ka Mnyezi Mngu hahutamani. Hau ngodjo shindwa ha voti. Ça arrive. Izo zontsi piya Mnyezi Mngu ndo ufanya. Sha avec le respect. Hewe. Kamrantso upewu mlo nuwo. Nda hata wadjeni wa Komori. Hewe, kamweshelea hiyo ridjoka hwenda. Mkada nyi na wananyanyu wendji Mnyezi Mngu hawatamani. Mkada nyi na wananyanyu wendji kwawatsi yapvo. C'est pour cela que j'ai envoyé le message à tous les Indiens qui sont aux Comores. À tous les Indiens qui sont aux Comores. Shemil Kamla, Amin Kalfan, réveillez-vous parce que si c'est pas aujourd'hui, demain ou après-demain, ça sera votre tour. Réclamez-vous. Parce que vous êtes des Comoriens. Mzalwa iho, mleleshiha iho, ize mali zanyu ngizo iho, eka mbuliya wanu wabaziziwa, Exim Bank fantôme, directeur fantôme, ma responsable fantôme, vous êtes vraiment des kalbosh. Wallahi na Mnyezi Mngu, kamkaradhi, mwadjuha, haura djuhandza wa Komori, msutene. Ye famille iyo ho mahakama, mdjuhe monesi. Hauka mi tsi mndru ndjo paro djo hamba wa Komori wadjuhe, wende waulwa hasibabu siasa. Wende waulwa hasibabu gouvernement fantôme ilo yapvo. Wende waulwa hasibabu ma opposition fantôme walo wandzao yezi. Non, je suis pas là. Ngami wa upande wa uhima ruwaniliye ye haki yahe mwanadamu wo, ye directeur wo yarentsi o barzuli warange. Harumwa upeu na upulivu sheo, contrat ya mndru yaifanya Exim Bank, ihisa 2026, yadja yatolwa 2024. Subhanallah. Directeur. Ria Mnyezi Mngu avant qu'il soit trop tard. Pensez à Dieu avant qu'il soit trop tard. Mdjeni katabishiwa harumwa ntsi. Mdjeni kadérangewa harumwa ntsi. Na pvo si wasaya katsuwa considérer wadjeni. Ngaruwa considérer wa Komori ba wazalwa Komori. Mimi mbaya hangu. Mbaya hangu. Harumishiha ndena bwana Abdurasul Kalfan. Hayeshi ndena Kalfan rangu ujoni wa mbaya hangu hata apvasa. Amini Kalfan no wana hahe wazalwa pvwadzima na matula ne wanya hata apvasa. E famille yahangu ngerumishiha Kalfan jusqu'à maintenant. Wao ngwao yapvo. Ngwaona ze arudhi zahao. Ngwaona ze mali zahao. Ngwarumishao wa Komori ndo wafanyao hazi ndawo nao. Za bari ngi mlo na ze roho mbi nyi gouvernement fantôme. Des ministres fantômes. Mahakama fantôme. Vous êtes tous des kalbosh que vous pensez même pas le retour. Honte à vous. Ngaruhambia we directeur mwa Exim Bank. Na nanyi mahakama. S'il vous plaît. Pensez un peu à cette famille. Namfikiriye ndo famille ya wahindi wanu. Ikao kwatsina mbapvi pvanu pvwa ulala mwatowa hondani. Kwatsina mbapvi pvanu pvwa hwenda mwamenyeleye zindru. Mwamenyeleye zindru. Remba iza nguo, ro mwamala, ye maduka hawo, muyamenye ya Latwifu. Epvanu le jeshi fantôme la Komori kedja paro fikiri mbapvi. La ukaya pvanu ngarumao ni madhwamana ma vampire. Vous pouvez penser que pvanu ngarumao ni wandru ma vampire. Vampire ukada, eka dwezit, eka haono damu yo ukaza, mwanadamu yo ukaza haono damu. Bahi nyinyi, le jeshi la Komori, vous êtes des vampires. Mwambilwa mwamenye ngammenyao. Kamtsufikiri. Ngamrongoleo yo mwanadamu ikao ye Mkomori. Nana mdjeni wakati ikao mi twilamu ngami Farantsa, ngami harumwa udjenini. Ngarespectewao ne wenye Farantsa. Owakomori ngwarespectewao harumwa edunia. Pourquoi pas nyinyi Exim Bank, ne madhwamana madhwalimu wa Komori, mtso urespecte owadjeni walo harumwa entsi? Ça se fait pas, s'il vous plaît. Ça se fait pas. C'est pas bien ce que vous faites, wallah. Pensez un peu à Dieu. Namsikiniye famille ila. Vous n'êtes pas honte, wahindi kanga mwatabisha na ungwarongoao shikomori. Ze ardhi zo zahao. Wakomori wanga walo na ze dette wala wanyi mwambo ngamuyao wanu. Ze Exim Bank. Nyinyi nde ze dette wizo. Wanyi, wanyi hawanyi. Mdhulumu yentsi. Mdjitadjirisa. Mlize mali zahe daula. Ngamlao jusqu'à maintenant. Mwaha ze nyumba luxe. Ne malaho luxe. Ngamwandzo mdje mdhulumu mwanadamu hadjalu. Hauka uwo ngamumtabishao. Mumtowa, baanda ngamwandzao emba nyumba yahe. Ngamwatonela, wallahi na Mnyezi Mungu. Exim Bank, mi twiramu. Mi twiramu. Wallah. Ngamdjo organiser bwabwa la dua. Rimremeni. Yoko wadjeni wao. Kamdjahundra namna wa waredjeza harumwa ardhi, ani harumwa ze nyumba zahao yao. Eka kamdjawanika ze haki zahao. Karina ushinda rimfanyeni mbarongo. Sha ngamdjo mremeyani dua. Na swala za rakaa ntaini. Mnyezi Mungu yatsambaze Exim Bank iyo. Itsipare yedi en faillite. Rimremeni dua nyinyi madhwamana madhwalimu. Mnyezi Mungu waeshe leo djo mshindani. Ndaye waeshe. Tsi ndami mi twiramu. Tsi ndami mi twiramu. Haukaya ntsina nvu za wana na jeshi. Sha ye Mhuu Jalla Jalal. Allah. Mnyezi Mungu hamba ukaya ادعوني أستجب لكم. Namniombe ngamdjo mbani. Ngasina twama ukaya ngudjo ripva. Haukaya dua waitowa. Waitowa. He ani hele djafamuo, waitowa he roho, wakantsi, wareme mayo pvontsi, walila, wadjuse mandza, waomba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu kadola tsata wakati. Hauka ye shumbe shahe, ya amini ya ukaya. Wallah, ngamwambo nami ngamamini kangudjo nipva. Wallahi bo mwanadamu wakati kahu amini, kutsu douter ya ukaya Mnyezi Mungu yede yahamba, na Mnyezi Mungu kado hamba ndrabo. Yede hamba ukaya ngamdjo mbani namniombe. Wallahi ro mwomba ngudjo rikubali ya dua. Ngudjo rikubali ya dua. Yo nde mana djuka mwambia nika, s'il vous plaît. Ngari mtafadhwali yao ninyi madhwamana. Mwatawali yentsi ya Komori. Namsikini wadjeni wala wa Komori, haukala wadjeni wa Komori. Eka ramba wadjeni wa Komori ndo ukaya, wowo wahindi papier comorien. Wowo wahindi papier comorien. Djeli ka sisi, nusu yahatru si wa Farantsa, origine comorien. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Epvanu wanu kwadja paro tosheha. Nyi tso ndo dunga dhulma na intérêt. Mwangamizo watiti. Ngwaone maduka hao ya mtrani roho mbi, hauka nde makomersa ya Komori. Makomersa wa pewu wandza roho mbi. Ngawona le duka laho, ngohuzo zindru zaho, wona mwananyaho nguhuzo, ngotsudjo bala fitina ndo wa mtuli wa mmenyeleye. Hauka zinu zandisa harumwa makomersa. Sura certain. Mdju hambala roho mbi. Na upewu. Ba we nguhuzo zanu, we nguhuzo congélateur, we nguhuzo dja wola nguhuzo, ngodjuo. Pvanu ye bwana ula ngwena makliya, ngwadjo kana makliya ukaze roho zaho zibu. Sha nyi wa Komori nyi handza riba, mhuze zindru hawali. Hauka kila ndo andza ritunde wallahi na Mnyezi Mungu. Hotunda ngadjo hundra ka nyinyi wo mwindji wahanyu, yao makomersa. Yao makomersa wa Komori. Izo nde ze dudu ne ze wao ne ze wao. Nde wadjuha wo nda wa, suru nda bala le fitina, nda nyi makomersa udjimlifu wahanyu. Mwende mnike directeur fantôme ulo Exim Bank mapesa. Ili ye directeur uwo yarende wao nayi. Wao Wakomori ngaruhambiyao. Mnyezi Mngu ngudjo upinise we directeur. Mnyezi Mngu ngudjo upinise nyi madhwamana wa Exim Bank. Msione uka ngamrendo wala nayi ka Mnyezi Mngu ngudjo mbani nafasi. Na nanyi mahakama fantôme. Nanyi mahakama fantôme, procureur fantôme, ministre de la justice fantôme. Namriye Mnyezi Mngu, ye famille la itsi souffre. Wala ngwao ma fier wabaki Comores. Wala wazalihani ha Comores, ngwao ma fier d'être Comorien, plus que les Comoriens. Parce que ngapvo Wakomori watso ma fier wake ma Comoriens. Wadjo handza wadjihundre wake ngwao baina al-mashriq wal-maghrib. Wao wakubali wake Wakomori. Ngwaleleshe hao Komori, wazalihani ha Komori, wababa hao wadzihwa Komori, wadzadze hao wadzihwa Komori. Pourquoi pas lo wanadamu wa pewu? Sababu mwarenga intérêt personnel mdhulumu wo watiti. Subhanallah. Ha? Ngodjo hundra makaseti, makalibosha, ndo wambe ukaya ye wao ze ardhu wazibala ndahu. Ye wewe ardhu huibala ndahu. Na ridjangalie ze sura zatru. Si Wakomori. On est des Bantous, des Africains, des Arabes. On est tout mélangé. Rimélangé. Des Swahili. Ngodjo hundra ka mdjomba haho hapvuha Zanzibar hodja Komori. Ngodjo hundra ka mdjomba haho hapvuha Dar es Salaam hodja Komori. Hapvuha Inde hodja Komori. Hapvuha Dubai hodja Komori. Izo ndeli sisi rakantsi. Yapvo heni yazalihani ya Komori wo Mkomori. Ya Latwifu, vraiment nganyi ma racistes, wanadamu wa pewu. Vous êtes des racistes. Ngammetao haine harumwa maraya wa Komori. Ngamdjo ri provoquer na si kandwa ndzaro mdjiani. Ngamdjo ri provoquer. Rikane bras de fer da sina nyinyi daula fantôme. Haukaya ngampuseo. Nyi wanadamu wa pewu. Kamtsina hata roho. Kamtsusikinia ya ukaya wala ngwao na roho. Izo nde ze mali zahao. Ho mdru towa mdru ndani mdru pveha préavis. Ho mdru towa mdru ndani mdru pveha alerte. Ho mdru towa mdru ndani mdru pveha. Huwambia kana mdjipréparer, pvanu kukadha ta kadha, eka kamdjazifanya ngamdjo ulawa. Sha mtsopvuwa ma huissier fantôme, ika omdru wa jahannama ndo udjo ka wavulia. Omdru wa jahannama ndo udjo mvuliani. Haukaya mrenge mali na faida nafsia mzitrendeze harumwa ze esprit zahanyu. Mdiwaza ya ukaya hunu rilio, on va laisser ce bas monde. Mdiwaza uka hunu rilio mkana wendji na wendji Mnyezi Mngu awatamani. Directeur mo Exim Bank. Riya Mnyezi Mngu ndo djuwa ka ngawe na famille. Wanashe hatru wala watsilalo pvondze wadjo tabiha. Emdrumme wahe ne famille ila watsi souffre wakati kao haini djo wahundra. Mnyezi Mngu katsiradhi nawe. Ye Komori ni hatru ndasi nao, ba wo wasumbusha harumwa entsi. Wadja harumwa entsi ya Komori radja karenge indépendance. Wadja rangu makati ya mkolo jusqu'à maintenant. Ngwao harumwa entsi ya hatru. Wawaha ze majumba, haukaya wo wastaarabu hanasi. Wabuwa ze magasin, hauka wo udjuwa utuma hanasi. Mtsobala ze roho mbi zahanyu. Welewa, wakati kao mabaga ngwailwao 50 millions. Washindi walipvi 36 millions. Djeli kaoka, emabazazi wahe ntsi ya Komori wontsi pia ngwao na malene. Sha mtsobala roho mbi, mdjuwa ukaya, we ingu huzondro, we nguzo ha urahisi, ye marché yahe ngendao, emabazazi wanafiki, wadja wanogose dawo na Exim Bank, ile Exim Bank wawarende nayi. Wao kwana udjuwa ulawa harumwa entsi, nasi ngarihima ngardjo mwambiani ya ukaya, ngardjo uka, ngardjo ndasi haundanyi. Ndasi haundanyi, haswa sa ndawe Exim Bank, fantôme. Harunga watowa warenge. Vous êtes vraiment des gens bizarres. Kamdja mérité. Pvanu nyi mrende, pvanu ye gouvernement ya Azali Assoumani. Ye gouvernement ikao nde liyo apvasa. Pvanu nyi za bandu vraiment mtsona hata roho, mtso uyelewa. Uka mzaya nganyi na wana. Pvo mrendao na isi si origine comorien, mdjeni mdru mwandza. Mdjeni mdru mtukuza. Tsawa ukane ndzaya no unike mdjeni mba indru yale. Tsawa ukane ndzaya no unike mdjeni pvanu yalale. Tsawa ulalo pvondze no urenge mdjeni ya hundro mbapvanu pvwema yalale. Sha wao wadjeni wa Komori. Hauka wazalani ya Komori. Emasaya hao yadziwa Komori. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema. Vous êtes comment à vrai dire? Mdjihantsi ya ukaya kamna uparo djo shinda myenshi, itsotsu yenshi hawidzi. Ndo udhulumu emaraya. Ndo urenga haki za wandru mdjinike. Ya Latwif. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nahifadhwi ntsi ya Komori. Mimi ndjaheya na ula na woyi. Ndjaheya na hunu na hula. Hayini pvanu pvwalo haki amdjorongowa. Mi tsi mndru ndjo hoya pvanu ndo mfedhehi ne umtsoza na adabu. Ngadjo mwambiani réalité ula upeu. Hayini mndru harumwa nyi mnangaliyao. Hayini mndru natso djikompare kiyama ula ndaye. Yeka ula mdzadze haho. Hau ndawe ne mwana. Mtolwa ho ndani. Mmenyele wo mwamala. Ye zindru zanyu zimenyewa. Mtolwa nganyo pvondze. Ye mdjo kaya dje? Namdjikompare mbapvi, s'il vous plaît, nyi makaliboshi, mwadjibiwa wakati wono. Facebook FM. Ukanga wanadamu wendji waka ukomate, wanu aba na waroho ende zao. Kamtsina hata roho. Ewe, ye duniya inu tsi rihadaye. Ye problème ya sisi wa Komori, rirenge duniya inu irihadaya. Rihantsi ka hunu ngaridjo ubaki hata dahari. Waka wakairi kairi kwa watsi. Mwanadamu tsi mpaka yake mwade nge yafe. Mwanadamu tsi mpaka yake mndru mdru hazi nge yafe. Mwanadamu tsi mpaka yake ilewe nge yafe. Mwanadamu wo udjwa ngodo ndziyani hudanguha. Huremwa ni crise cardiaque yufu. Mwanadamu wo udjwa ukantso swala ni Mnyezi Mungu ahutamani. Mwanadamu wo udjwa nga ovola ngo wende Mnyezi Mungu ahutamani. Mwanadamu wo udjwa ukantsi harumwa hiri ngo babu hodo na wananyuho Mnyezi Mungu ahutamani. Mwanadamu wo udjwa uka harumwa mashuhuli Mnyezi Mungu ahutamani. Mwanadamu wo udjwa ukantso hazini Mnyezi Mungu ahutamani. Mwanadamu wo udjwa uka harumwa ze twarabu na ambiance Mnyezi Mungu ahutamani. Directeur wa Exim Bank, ngodjo djuwa ukentsi harumwa ye chaise roulante shahaho, udo zunguliya na wona wandru watiti. Mnyezi Mungu ahutamani harumwa shirika udo wakantsi. Wakati kao halakal mauti, yeka ndo tsawa ukaya, ngawe mwade, kutsi mwade, ngawe mndru mdru hazi, kutsi mndru mdru hazi. Kareshela iho ridjo kahwenda. Kareshela iho ridjo kahwenda ya Latwifu. Hewe, mali urenda mndru mdjinga. Ye mana Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam yaharaya hoka tajiri. Haukaya Mtrume hambilwa ni Mnyezi Mungu. Hamwambia, ya Rasulallah, harumwa Djibril. Hambia, eka ngwandzo ye majabali yake dhahabu, eka ngwandzo ye milima ike fedha, eka ngwandzo ye majabali ike diama, ya Rasulallah, ngedjo kauha diama na dhahabu urumiye bo Mtrume. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambwa ukaya mali yo utakabarisha mndru, mwanadamu yo utakabari, yo udiwaza. Mtrume hamba ukaya, ngami radhi nike fier heli mi niliyo, wakati kabo Mnyezi Mungu, ngamwandzo nifanye devoir ikao ndo wanikayo, ndje nifanye harumwa ye duniya ikao ndo wanipva harumwa umati wahangu. Izo ndizo nyinyi ikao ndo mwendesao ye ntsi ya Komori, mrenge ze mali, mzitrende za usoni, mdiwaza ukaya ngaridjo rantsi duniya inu. Ngodjo djuwa undjiliya pumba la mali, ulitriye harumwa banki, utriye harumwa zisima, harumwa valizi, Mnyezi Mungu yahutamani, ze mali zila kakwahi wazirumia, wende wadzihwa, udo remwa mbuda, udo dhulumiwa, uke harumwa adhabu. Izo piya katsu djirendre compte ya Latwifu. Djirendre compte ya Latwifu. Réveille-toi, s'il vous plaît. Mndru natsono ukaya wendji woni mfavorisé wo. Mwanadamu. Mi ngamuamini uka ngamdjo pve duniya inu dingo. Ngamuamini uka tsi leo maudu hau ntsudjuwa Mnyezi Mungu ndo udjuwo. Pourquoi roho yaho itso udjinika? Ani utso udjinika, wadjinika mfano wa mwananyaho ikao yakaya pvo Mnyezi Mungu yantamani ya Rabbi. Zabari ndri wito ni Almeida. Zabari ndri utso udjinika mfano ya ukaya ye mwanadamu yakaunika Azali ze voti. Mnyezi Mungu namrehemu yadjanika mwe Jannati Firdaus. Hauka sontsi piya ngasina erreur. Yo hambwa djaza. Yende ya valide ye sharia, yadunge sharia, yaresa ze voti, yakaudjinika ukaya ngudjo kana mwe jusqu'à 2030. Ngudjo kana mwe jusqu'à 2024. Mnyezi Mungu hamtamani. Pourquoi nyinyi mdiwaza uka ngamdjo hufa? Zabari ndri mwarenge duniya inu ani ya mtawaliyani. Ya Latwif. Hewe, ngapvo wanadamu wendji kapvatsi mwanadamu yashinda yarumie économie yahe raha yadjafa. Sontsi piya ra mtiti ra mhuheni yahafa yetso rantsi économie. Ra mtiti ra mhuheni wakati ka Mnyezi Mungu amtamani, yetso ndo kabla hakana ra shirini mbapvi hanu, hakana ra shiwi mbapvi hanu, hapatsa mndru mapesa, zila zontsi piya heni ikao, ula nde utakabarifisha ikapvantsi wanadamu. Mdru ngulaho siku adjoka hwenda. Kapvatsi adjo dhulumu mwananya wakati kao le dati la mdru lo hudja. Mdru adjo renga towe zaka ya wahe misiri ya hentsi. Hewe ngamhambiyo bo directeur. Wakati kao ngamdute ya ukaya ngawe complice, ndawe na procureur, ndawe na procureur général, ngawe complice, ndawe na ministre wahe mahakama, ili mdhulumu ye famille iyo. Iyo famille ya shikomori, ha wakati kao masaha yahao yadziwa Komori. Iyo famille ya shikomori, wakati kao omwamala wahao ngo Komori. Iyo famille ya shikomori, wakati kao eze nvu zahao, ne maluka yahao, wa Komori ndo wahundrao faida. She wahundrao faida tsi Inde. Ze mali zahao pia ngazingizo iho Komori. Za bari hindri mwarendeha madhwalimu. Mwarendeha wanadamu wa pewu. Sabu ma huissier ya Latwif. Nyi ndo wanadamu nyi ma avocat ne ma huissier. Mdjoka utrende mbuwa mdro wa jahannama. Wakati kao yangwa isilamu kadjihwa ba ndrabo. Mrenge ze ndrabo mzipvaharilia. Ndizo ikao ndo mrendao emaraya watiti. Izo ndjo kwandza nambe, s'il vous plaît. J'ai jamais demandé les Comoriens de se manifester upande wa politique. Wakati kao ndjadjo manifester nambe Azali yalawe, wadji Azali hama ndaye. Ngamdjo manifester hosoni mwa Mnyezi Mungu nambe ya Rabbi, ritole wanadamu wa pewu, le gouvernement fantôme wanadamu wa pewu walio yapvo. Ni wanadamu washindanao na Azali kawabala fikira mbi warutoleo, ridjaaliye wanadamu walio na roho ndjema, sha rangu ye daula haki, rangu ye position, rangu ye gouvernement ya Azali. Wanadamu walio wa pewu ikao riamini ka ze fikira zahao, wabaliya fikira za udjadji watume, Mnyezi Mungu ritoleo harumwa entsi urinike wanadamu walio na roho ndjema. Sha izo ndjo wambiya wakomori hindri, na ridjuhe, risaidiye owadjeni, ba wasi wadjeni nasi ngasi Ulaya. Na ridjuhe risoutenir wahindi wao wadjeni wa Komori, nationalité comorien, ba nyontsi pia ngamwenshiyo Dar es Salaam, ngamwenshiyo Inde, ngamwenshiyo Chine, ngamwenshiyo ze Sénégal, ngamwenshiyo ze Côte d'Ivoire, ngamwenshiyo ze Maurice, mahalani ho pia ngiyo wa Komori. Izo wananyasi wala wafanyiwa, na rambiwa wanadamu ikao, ye directeur mwa Exim Bank, ne ma huissier wanafiki, ne ma juge wa trai, na procureur ikao dhulma, na ministre de la justice dhulma, na ministre de l'intérieur dhulma. Na rimanifeste ronese ukaya mdjeni katabishiwa. Mdjeni karendwa nayi. Hauziya ye message yahangu, ndo wambiyo wakomori ya ukaya, arudhu inu kuna kawibaliya bo mtukufu. Arudhu ngodjo irantsi, wipve dingo. Wende wahimiswa ho mdru mdzima ni Mnyezi Mungu ukaya ndja hupveha duniani, wazalihani hana arudhi. Ye arudhi yo ya Mnyezi Mungu. Yidjere ndro, wigate, maudu wasole ya humba. Ye arudhi ikao ndo wakawa waha wakantsi, ido hurehemu. Ndo wambe mwanadamu ye haka mdru mwema. Ye mwanadamu ye haka mwanadamu honnête. Mwanadamu ye kadjaka mdhulumifu. Mwanadamu ye kadjaka ula riba. She mwanadamu ye haka pvanu djuma usahilisha o ummati. Mwanadamu ye haka na roho ndjema. Na rifanye za utsonga rirehemlwa watukufu. Na rifanye za utsonga riwanishiwa mwenje harumwa makaburi yahatru. Mtsi soutenir wanadamu ikao watowa wandru pvondze. Ikao apvasa rizaba idjo mkinisha ike ngao pvondze ngwa tabiyao. Djirenge mdzadze waho wewe. Ha wewe ulanda udwa tono ndani udjoka yadje. Ya Latwif. Subhanallah. Si wanadamu hindri. Ngamwamini ke message yangu inu msaidiye ngodjo iwona. Ngamrongozo ministre de l'économie. Ngamrongozo ministre de l'intérieur. Ngamrongozo ministre de la justice. Ngamrongozo procureur général. Ngamrongozo directeur wa Exim Bank. Ngamrongozo raisi wahe daula. Kapvana ladja yalitsohuwa. Kapvana ladja yalitsohuwa. Wakaya Ali Swalihi halawa. Wakaya Ahmed Abdallah halawa. Wakaya Taki halawa. Wakaya Djohari halawa. Waka Said Mohamed Cheikh halawa. Wakaya Sambi halawa. Wakaya Azali halawa. Haredjeyi, wakaya Ikililu halawa ya Latwif. Namnadje Azali Assoumani ne gouvernement mtso udjinika ukaya wala walawa. Nyi ngamdjo ulawa. Namnadje nyi wanadamu mrumisha harumwa gouvernement mtso udjinika ya ukaya waka wakaya kwa watsi. Owawaniliya eze sharafa za eze ntsi zahatru kwa watsi. Yarenge indépendance ya Komori Katsi, owawaniliye indépendance kwawatsi. Wewe wadja yapvo leo ngodjiniko ya ukaya kuna ulawa. Subhanallah. Wewe ikao ndo ulo yapvo actuellement ngodjiniko ukaya kuna hufa. Subhanallah. Ohufa uwo nguwo farudhi. On va partir tous. On va laisser ce bas monde. Kapvatsi yadjoka ubaki. Sontsi piya ngaridjo ulawa. Eze dalilu zidja ba ze ummati ne ze ummati zapvira zilawa. Pourquoi wo ummati uliyo ulona Imamu Azali Assoumani mtukufu, utso udjinika ukaya ngodjo lawa? Ze bari ndri Msaidiye utso udjinika ka ngodjo lawa. Ze bari ndri Fakiri Mradabi utso udjinika ka ngodjo lawa. Ze bari ndri Djaye utso udjinika ka ngodjo lawa. Ze bari ndri nyontsi piya mtso udjinika ka mdjo lawa. Subhanallah ya Latwif. Mimi Twiramu ngamuamini ukaya ngamdjo lawa. Nanyi ngamuamini ka sontsi piya ngaridjo ulawa. Nami ngamuamini ka mdzadze hangu ye mahadjana yo, insha Allah. Ho nyontsi piya ya hanyu mahadjana ndo montsi. Ngaridjo ulawa. Ndopvi yadjoka ubaki. Mbaye hatru hawa. Haumbwa mbepvoni. Na raha. Hadja hanikiwa mdzadze hawa. Koko hatru. Walawa harumwa mbepvo. Mnyezi Mngu wasisa harumwa ardhwi. Ngwao dahu, walawa. Ze ummati piya mitrume ilawa. Ewanahe mitrume walawa. Ewakairi kairi walawa. Si rilo pvanu apvasa sitsi wakairi rahana ze ummati zapvira. Zilawa. Ze bari ndri bo Mkomori utso udjinika ukaya pvaho ngodjo lawa. Ze bari ndri bo Mkomori utso udjinika ukaya raili Mtrume Muhammadi halawa ngamdjo lawa. Ze bari ndri utso udjinika ukaya kapvana ladjaya litsohuwa. Tajiri udjo uka maskini. Maskini haka tajiri. Ya Latwif. Hauzi ya message yahangu. Ndo hambia nyi gouvernement. Ya ukaya hewe. Ye mhuu mdzima. Ye mwandzamvu mdzima. Ye kun fayakunu mdzima. Ye uko hamba. Kakapvatsi uko mu opposé mdzima. Allah. Mnyezi Mngu waedje. Horenda wadjeni nayi. Wadjeni wazalihana harumwa entsi. Owababa hawo walo parmi nu warenge indépendance ya Komori. Haka ngari amini ko wababa hawo wazalihani ha avant l'indépendance. Wayenshi Komori avant l'indépendance. Ngwao parmi nu wawanilia entsi. Est-ce que wa mérité mwarende nayi? Wa mérité mwapvuleze nyumba? Wa mérité mwamenyele mwamala? Nyi ikao ndo mwawamenyele mwamala mwandzo mrenge. Na nyi ngamwambo hadjiku. Yeka ze nyumba izo mwanadamu yadjokandza ndjiye ya. Na ndo djuwa ukaya kana udure même pas un mois. Ye mwanadamu ikao nge piti. Yapveha fitna. Bahari emadhwamana ngwandzo faida zahao nafsi. Wallahi na Mnyezi Mngu kana uvive ena. Mnyezi Mngu ngudjo mpinise. Wakati kao mdjeni karendwa nayi. Mdjeni katabishiwa. Longue vie à vous. Et longue vie à nos frères et sœurs indiennes qui sont aux Comores. On est avec vous. On est ensemble. On vous aime trop. On est de la même famille. Vous êtes nés aux Comores. Vous êtes comoriennes. Inch'Allah, que Dieu vous protège. Ho handza he Rabbal Alamin. Sha, hauziya. Kapvana ladjaya litsohuwa. Kapvana ladjaya litsohuwa. Kapvana ladjaya litsohuwa. Hata mpaka ndeyapvo. Boum.